Tere, lugupeetud president, head kolleegid. Mina olen Mart Võrklaev, regioonide komitee SEDEC komisjoni liige ja Rae vallavanem. Minu kõrval istub ekspert Indrek Rock, kellega koos oleme koostanud arvamuse lairiband ühenduse edendamine Euroopas. Arvamuse koostamise käigus oleme kohtunud erinevate osapooltega Digi Connect, Digi Regio, Digi Agri ning täname neid antud informatsiooni eest. Lisaks oleme sisendina kasutanud mõtteid, mille üle oleme arutanud broadband platformi kohtumistel. Ja järgnevalt on kokkuvõtvalt välja põhisõnumid meie arvamusest. Juurdepääs suure läbilaskevõimega sidevõrkudele on tänapäeval ülimalt olulise tähtsusega kõikide Euroopa piirkondade jaoks. Kuna hea ühenduvus on digitaalse revolutsiooni ja konkurentsivõime alustala ning aitab samas vältida väljarännet paljudest piirkondadest. Gigabiti ühiskonna jõudmiseks ja digitaalse ühtse turu võimalustest maksimumi võtmiseks on oluline tagada igal pool kiired ühendused võimalikult lühikese aja jooksul. Euroopa Liidu eelarve peab pakkuma lisaväärtust ja sellel peab olema positiivne mõju Euroopa kodanike igapäeva elule. Arvestades lairibaühenduse tähtsust tänapäeva majanduse kontekstis, konkurentsivõime ja sotsiaalse innovatsiooni jaoks on kõigis Euroopa Liidu piirkondades väga oluline, et kiiresse ühenduvusse investeeritaks piisavalt, pidades silmas järgmist mitmeaastast finantsraamistikku ja Euroopa Liidu tulevasi programme, on Euroopal vaja ühtset nägemust lairibaühenduse kasutusele võtuks. Soovitame tulevases mitmeaastases finantsraamistikus näha Euroopa struktuurfondides lairibaühendustesse investeerimiseks ette selge, lihtne ja piisav rahastamispakett. See peaks keskenduma praegustele Euroopa sotsiaalfondi ja Euroopa maaelu arengu põllumajandusfondi ühenduvusele ette nähtud vahenditele. Konkurentsi tagamiseks nii fikseeritud teenuste turul kui ka 5G võrkude puhul peaks Euroopa Liit toetama avatud võrkude rajamist, ehk suunama liikmesriike nii, et kõik rajatavad ning olemasolevad valguskaablivõrgud muutuksid operaatorist sõltumatuks. See tähendab, et ühe valguskaabli peal saavad teenust pakkuda erinevad teenusepakkujad, mis tagab lõpptarbijale laiema valiku teenusepakkujaid, kelle seast valida endale sobivaim. Investeeringute olulisust eitamata oleme seisukohal, et kiire ühenduvuse parandamiseks tuleks analüüsida ka teisi tegureid, nagu näiteks kohalike ja piirkondlike omavalitsuste haldussuutlikust, võrgu taskukohasust kasutajate nõudluse suurendamiseks, kodanike ja riigiteenistujate e-oskusi, paremat kooskõlastamist eri tasandi valitsuste kavade ja riigiabireeglitega. Kiireks ühenduste tagamiseks ja vahendite mõistlikuks kasutamiseks hajaasustuses ja raskesti ligipääsetavates kohtades tasub lisaks kaabliühendustele kaaluda ja otsida võimalusi ka mobiilsest lairibast, satelliitlairibast ja avalikel aladel Wi-Fi võrkude rajamisest, sealhulgas Wi-Fi for EU algatusest. Tervitame lairiba kompetentsikeskuste loomist liikmesriikides ja regioonides. Soovitame kohalikel omavalitsustel ja regioonidel nendega koostööd teha ja otsida abi probleemide lahendamiseks ja parimate praktikate kasutamiseks. Tervitame Euroopa Komisjoni võistlust European Broadband Award, mis aitab kaasa lairibaühenduse parimate praktikate laiemale levikule. Lõpetuseks tänan kõiki regioonide komitee liikmeid, kelle mõtteid oleme kuulnud erinevates komisjonides ja broadband platformi kohtumistel ning saanud oma raportis kasutada. Lairiba arendamine Euroopas on kindlasti oluline teema, loodame, et meie arvamus aitab sellele kaasa. Selleks palume ka teie toetust. Meil regioonide komitee liikmetena on selles osas piirkondades suur töö ära teha. Tänan!